Dzisiaj auto, które towarzyszy nam od początku karoserii i wyląduje w używanych, bo znamy je jak żadne inne. Sam osobiście przejechałem nim 60 000 kilometrów. Gdy debiutowało, a ja w nie wsiadałem, to był 2019 rok, budziło ogromne kontrowersje. Jak jest dzisiaj po 4 latach i 60 000 kilometrów? O tym się przekonamy. Oczywiście ja i papa. Zapraszam, powoli, zwolnij, powoli. W prawo delikatnie. Dobrze już. Pacha ci się zrosiła ze Jesteś strachu? trzecią osobą, która prowadzi ten samochód w jego 4-letniej historii. Przejmuję tutaj ten cały interes. Skoro się nie zna na kamerowaniu. Dokładnie. Ty kamerzysta. Jak ci się jechało? Co mogę ci powiedzieć, jak wyjechałem raptem 4 metry? Już powinieneś wiedzieć, jak się prowadzi, jaką ma moc i tak dalej. Ja ci przeczytam historię Carfaxu tego samochodu, mój drogi. A co, była jakaś? Historię z Carfaxu. Była Tak, jakaś? jest. Uszkodzenia nie zgłoszono problemów. Przebieg nie stwierdzono problemów. Kradzież nie zgłoszono problemów. Złomowanie nie zgłoszono złomowania. Import nie odnotowano importu. Ubezpieczenie OC. Pojazd ubezpieczony, status rejestracji, pojazd zarejestrowany w Polsce. To jest cała historia mojej Supry. Przebieg 2 razy jest pokazany. W sierpniu zeszłego roku robiłem przegląd 49 779. Tak, bo pierwszy po 3 latach. I 27 stycznia 2024 roku odnotowano odczyt licznika 57 852. Do dzisiaj przejechałem nią 59 800 km z groszami. Wczoraj wróciłem z Poznania, więc się zbliżyłem do tych 60 000. Jak? Czyli przez 4 lata 60 000 zrobiłem, choć w tym czasie jeździłem z setkami testówek, chociaż mam własnych kilka samochodów, chociaż stała w warsztacie na modyfikacjach, to i tak udało mi się tłuc nią przynajmniej 15 000 rocznie. Uważam, że Sporo. całkiem nieźle. Sporo, a to dlatego, że świetnie sprawdziła się w długich trasach. Nadal jest dosyć komfortowa To ciekawostka. i nadal jest szybka. Ciekawostka. Widziałem spalanie, jak wyjeżdżałem. Jakie? 20 litrów. No ale bo A tam, to jest bardziej- to jest bo bardziej- zresetowałeś komputer w garażu, to nie jest, dziwne, to że jest spaliła bardziej 20 upalanie litrów. niż spalanie w tym Nie samochodzie. potrafi być ekonomiczna i sam się o tym przekonasz. No dobra. Generalnie auto budziło, jak wiesz, ogromne kontrowersje, gdy się pojawiło na rynku Tak. z prostego względu. Supry, które mieliśmy, MK3, MK4, MK2 są uznawane za legendarne z tego względu, że choćby MK4 miała 2JZ, wszystkie były przerabiane, wszystkie były modyfikowane. To jak wyszło na rynek, to się okazało, że ma silnik z BMW, skrzynię z BMW, platformę z BMW i generalnie tylko... Wnętrze z BMW. Wnętrze też z BMW, Tak. dokładnie, więc wszyscy pisali: gówno, oddajcie nam naszego 2JZ. Po 4 latach okazało się, że są już firmy, które wyciskają z tego samochodu 1000 koni mechanicznych i nadaje się do modyfikacji dokładnie tak samo jak Supra MK4, a jeździ znacznie lepiej, bo jest lżejsza, bo jest lepiej wyważona. To po prostu okazało się po 4 latach, że malkontenci, którzy 4 lata temu mówili, że to już nie jest Supra, nie mieli racji. I że nie będzie się sprzedawać, a sprzedawała się bardzo dobrze. Zapisy na te samochody były. Sprzedawała się bardzo dobrze. Jak Nie? widzisz, nie mamy tutaj oczywiście samochodu seryjnego, bo przeszedł szereg modyfikacji, zaczynając od tych wizualnych, to mamy inne tutaj felgi. Została obniżona, bo wleciał zawias KW V3. Zmienione zostały z przodu tarcze hamulcowe, jak widać są teraz ryflowane. WRK Brakes zadbało o to, żeby tarczę tutaj włożyć z Nissana GT-R. Dodatkowo mam 2 komplety klocków, jedne na tor, drugie drogowe. Ale fabrycznie były z BM-ki. Fabrycznie oczywiście były z była BM-ki. BM-ka. Zgadza się. Jak drogie wymiany? Tarcza w detalu jakiegoś tam renomowanego producenta AT to jest około 1400 zł i klocki, Sztuka, tak? Sztuka i klocki komplet na przednią oś to też około tam 1200-300 zł. Tylko na przednią oś same klocki 1200-1300, ale w ASO czy gdzie? Zamiennik. Zamiennik? Mówimy o zamienniku To AT. tanio nie jest. No nie jest tanio, BM-ka. BM-ka Ale z znaczkiem jaja. Toyoty. No myślałem, że to trochę będzie tańsze, szczerze No mówiąc. nie, no nie. Widzisz, to ten samochód praktycznie bazuje cały na BMW, tak jakby zawieszeniowo, skrzyniową, silnikowo, hamulcowo, no więc będzie drogo, nie? No jak sama BM-ka, no BM-ki wie, że są drogie w utrzymaniu, Tak. jakieś wahacze, zawieszenia, no to niestety to się tego tyczy. To, co mi się na początku nie podobało, mnie generalnie on budził kontrowersję, jeżeli też chodzi o wygląd, bo nie była tak ładna. Niektórzy mówili, że nie te proporcje i tak dalej, ale wystarczyło ją obniżyć, bo ona teraz jest tam 1,5 cm niższa niż seryjna. Wystarczyło wrzucić tutaj splitterek, wymienić koło, rzucić tylny spoiler, tylne skrzydło i wygląda naprawdę zupełnie inaczej niż to, co wyjeżdżało z Agresywnie. fabryki. Agresywnie, natomiast to, co do dzisiaj mi się nie podoba, to to, że to są fejkowe wyloty powietrza. Można sobie zrobić tutaj taki centralny wylot tutaj na masce tego powietrza, żeby poprawić trochę chłodzenie.
I na przykład tutaj ten bok. Niczego z tym nie zrobisz. Można tutaj sobie, niektórzy mówili, że będzie można sobie to otworzyć tutaj przewiercić i to będzie dodatkowe chłodzenie z tyłu hamulców. Po pierwsze, te hamulce nie potrzebują chłodzenia, bo większość masy, jak hamujesz, jest tam na przodzie. Jest na przodzie. Zdecydowanie, jakieś 80-85%. A po drugie, po prostu nie da się tego tutaj wypróć, założyć prawdziwego wlotu takiego, żeby tutaj cokolwiek wylatywało. To samo to tutaj w tym miejscu. To już można by usunąć i wrzucić rzeczywiście takie prawdziwe wloty tutaj na koło, tylko to nie ma sensu, bo wlot do chłodzenia hamulca masz tutaj, tędy Z tej wpada strony tam jest powietrze kierownica. i tu jest kierownica, Tak. która kieruje to na koło i która kieruje to na hamulec, więc też nie ma to najmniejszego sensu, natomiast moim zdaniem takie rzeczy jak taki splitter, czy tutaj te łezki rzeczywiście poprawiły jej wygląd. To tyle, jeżeli chodzi o design. No Nie, mnie się ten samochód wygląda po tylu fajnie. latach naprawdę moim zdaniem prezentuje się dobrze. Początkowo miała okleinę, ale okleina zleciała. No i auto nie miało łatwego życia. Zobacz. Ale to jest, wiesz co, kiedyś już rozmawialiśmy o tym, to po pierwsze jeździsz w trasy, więc te kamyczki zjeść z trasy, wiesz, mogą Wszędzie. tego, a poza Maska tym lakiery, jest. które są teraz używane, to są lakiery, wiesz, miękkie, to są wodne Zobacz. lakiery. Piegowata Także- cała z przodu. Co ciekawe, zobacz, lakier, który jest tutaj na plastikowym zderzaku, nie odpadł. Bo jest jak jakby, wiesz, bardziej... Elastyczny. Tak, elastyczny i bardziej odbija. No. Jak zdjąłeś okleiny, mogłeś sobie chociaż PPF-em przezroczystym, Mogłem wiesz, i żałuję, że tego nie zrobię, bo auto też ma za sobą bogatą historię torową. To ile zrobiło kółek po Silesii, po Słomczynie, w Łodzi, to nawet nie zliczę, a nawet było na Slovakia Ringu i na paru To innych dyszka. torach. 10 tysięcy zrobiona na torze. Może aż tyle nie, ale piątkę to myślę, że zrobiła na torze. Tak, to sporo. Z perspektywy tych 4 lat, jak wsiadłem do niej, pamiętam 4 lata temu, była tak, za miękka na zawieszeniu, słabo wyglądała i nie brzmiała przede wszystkim. I to brzmienie było poprawiane, mam zupełnie nowy wydech, jak widzisz, bo już to widać po końcówkach wydechu, jest przerobiony od początku do końca, ma sportowy katalizator i teraz posłuchaj, jak to się zmieniło w momencie, kiedy została odetkana. Ale powiem Ci, Musi się rozgrzać. że w ogóle ten silnik B58 i tak w serii bardzo fajnie brzmi. A tutaj jeszcze jak go odetkałeś, no daj mu na zimnym. A to jest, uwaga, to jest tryb sportowy, a jak wejdziesz w tryb komfort, to brzmi tak. A jeszcze możesz sobie zmieniać programy, ponieważ masz tak i jak tutaj zrobimy dwójeczkę, to robi się tak. A, poczekaj, przepraszam, bo nie wrzuciłem trybu sportowego w dwójeczce. Brzmi bardzo fajnie, ale mogłem ty mi jeździć- powiedz, nie mogłem ty mi jeździć powiedz, w tym jak to się trybie. w trasie spisuje, kiedy masz To ci taki powiem, dźwięk. jak pojedziemy w trasę. Ja ci teraz powiem, jak to się spisuje generalnie jako auto praktyczne, w które musisz na przykład zapakować trochę bagaży, kiedy chcesz sobie pojechać w trasę, tak? Pierwszy problem to jest klapa bagażnika, bo jak ona była bez tego skrzydła, które jest z kutego karbonu zrobione, to ładnie opadała. Teraz, jak ją opuścisz po prostu cyk, tak, to zobacz, co się dzieje. Obija ten spoiler. Obija ten spoiler, no ale to jest nawet nie tyle spoiler obija, co ciężka klapa. Rozumiesz? Aha. Jest ciężka klapa, to jest drugi spoiler, więc pierwszy miał niestety tutaj takie rogi wystające trochę poza obrys, o tutaj w tym miejscu i jak się zamykało, to uderzał i delikatnie obił No, tutaj widać. karoserię, nomen omen. I to jest pierwszy problem. Drugi problem tego auta był taki, że jak zamknąłeś bagażnik, jego, jak widzisz, nigdzie się tutaj nie otwiera. No nie, On nie ma, żadnego nie ma przycisku, żadnego. ani tu w żadnym miejscu. Można go tylko otworzyć z pilota albo tutaj. Ale poczekaj, nie otwieraj go właśnie. Poczekaj, zostaw go. No to jeszcze raz. Dobra, jest zamknięty. Otwierałeś, trzaskałeś drzwiami i nie możesz otworzyć bagażnika. bo się poduszka nie zrobiła i Delikatnie, domknęła. delikatnie ją podnosiło, domykało i nie otworzysz. I co musisz zrobić? Jeszcze raz podejść, jeszcze raz nacisnąć, delikatnie zamknąć drzwi i wtedy owszem, podnosi się. Rozumiesz? Jaśnie. Taki bajer, no. No dobra, pakujmy walizki. 290 litrów, tak? Czy 280? Ile ma? Jakoś to powiem Ci, nigdy tego nawet Niecałe nie 300. sprawdzałem, Niecałe 300. ale powiem tak, że taka walizka wchodzi.
I oprócz tego jeszcze plecaczki. No, ze 2-3 plecaki dorzucisz. Jak na dwuosobowe auto, nie ma dramatu. Na weekend sobie mykasz i nie sprawia Ci to żadnej trudności, zapakowanie się z tym. Tak, Nie? wbrew pozorom, zobacz, ona jest taka fajna, ta wnęka i ta walizka ładnie to weszła, nie? Tak, ale i wada, i zaleta, nie jest odgrodzona przestrzeń bagażowa od części pasażerskiej żadną grodzią. Nie zdarzyło mi się, żeby coś tam poleciało. Zaleta tego taka, że nawet kiedyś narty wiozłem z serwisu tutaj, więc mogłem wpakować. Natomiast wada taka, że słyszysz wszystko, co jest w bagażniku i dodatkowo przez to wszystko słyszysz też ten tłumik, więc jak chcesz trochę komfortu, ciszy i spokoju zaznać, no to nie w tym wypadku. Oczywiście, żeby to lepiej wyważyć, no to tutaj jak wiesz, wylądowało pod spodem akumulator, żadnych mild hybrydów. Tutaj jest fajna gumka, która mi przytrzymuje apteczkę i na przykład ten zestaw z KW V3, czyli z tego zawiasu do regulacji. Często się tym bawisz? Codziennie, stary, to wszystko tak. Widzę, że popadało, to inaczej robię sobie odbicie z przodu. Widzę, że jest śnieg, to sobie obniżam ją z tyłu. Czyli lecisz codziennie do Żabki po pieczywko, to... stop, imbus. I nie można właśnie ją trzaskać, tylko trzeba ją tak, i tak I się chyba nie za spoiler, co? Co? Czy można za dlaczego spoiler? nie? Wow. To tam wiesz, karbonowa ta. Więc co tutaj było robione? No wiadomo, sterownik to jest jedna rzecz. I z ciekawostek, sam wydech, czyli zrobienie wydechu i zrobienie sterownika, wiesz ile dało mocy? 40-50 koni? 340 miała seryjnie i 500 newtów. Jak tylko wymieniliśmy wydech, zrobiliśmy z katalizatorem sportowym i zrobiliśmy program, wyciągnęliśmy 470 koni mechanicznych. Tak, taki potencjał ma ten silnik. Wow. Tylko te dwie rzeczy. No i jeszcze tam dolot, ale to nieźle. dolot nic nie zmienił tak naprawdę. Jest karbonowy, Eventuri, kolesie z NASA podobno przyszli i to zrobili i zrobili. No w kosmos lepiej. Niech się zajmą lataniem w kosmos, a nie robieniem dolotów, bo to nie działa po prostu. Albo inaczej, działa dokładnie tak samo, jak działa dolot seryjny. Oprócz jeszcze tego programu i wydechu zrobiliśmy turbosprężarkę, dostała większe koła kompresji i koło to drugie spalin, tak? Kompresji i drugie to jest jakie? Wydechowe. Wydechowe, o właśnie. Wydechowe. Dostała nową chłodnicę z przodu silnika i to w zasadzie wszystkie modyfikacje. Intercooler? Tutaj. Nie, intercooler jest standardowy. Standardowy. Tak, nie ma tutaj, no widzisz, są intercoolery aftermarketowe teraz, robi je Wagner między innymi i ze swoich obserwacji. Przy tej mocy, ona w maksymalnym programie ma teraz 570 koni i blisko 700 newtów, grzeje się. W sensie wymiana intercoolera jest konieczna. Jak jadę w programie takim torowym, który ma około 500 koni, wszystko jest w porządku. Olej wymieniany co 7-8 tysięcy kilometrów, albo tam raz mi się zdarzyło po 11 czy 12 tysiącach i z ręką na sercu. Ani razu się nie zapalił check engine, ani razu nic w tym silniku nie wysiadło. Nawet jak się zgrzała i na torze tylko sterownik obciął jej moc. I to wszystko. Zajechałem do pit stopu, wyłączyłem auto, włączyłem jeszcze raz, znowu miało pełną moc. Nawet jak ograniczało jej moc ze względu na temperatury, to absolutnie nic się nie działo z silnikiem nigdy i ze skrzynią biegów. Natomiast powiem Ci ciekawostkę, nie wiem czy o niej wiedziałeś. Te silniki też są w M-kach i oznaczenie jest S58. 58? Tak. I wiesz, że... Ale mają intercooler inny. Tak, ale to nie o to chodzi o intercooler, tylko taka ciekawostka jest, że firmy, które tuningują te samochody, Wolą to. wolą dół tego silnika, czyli Tak. B58, bo on niby jest cięższy jakoby, bo ta SK jest odelżona, bardziej się kręci szybciej, natomiast ten silnik jest bardziej wytrzymały i składają dół B, a górę od S. Od S-ki? Tak. No Wiedziałeś o tym? tego nie wiedziałem. A? Nie. Wiedziałem, że właśnie wolą tuningować B58, bo on Tak. jest podatniejszy Jest na bardziej modyfikację i podatny. trwalszy. I trwalszy. I trwalszy. No to co, ładujesz się do tyłu? Tak, a ty z przodu, tylko najpierw się ustaw z przodu w swoim fotelu. Więcej zastrzeżeń mam do wnętrza niż do zewnętrza, jeżeli tak mogę powiedzieć. Po pierwsze, materiały. Zobacz, jak tutaj po 60 tysiącach wygląda ten fotel, tam jak twój.
No też tutaj widać, te ranty są takie, że dosyć mocno Mimo, poprzedzierane. że na fotelu pasażera naprawdę bardzo rzadko ktoś jeździł w tym samochodzie, głównie na torze, jak miałem co-drive'y. No tak, ale Sama wiesz co, skóra ta skóra strasznie jest- plastikowa, No właśnie. okropnie, pocą się plecy od niej, okrutnie. Sam fotel mógłby mieć lepsze trzymanie na boki. Zastanawiałem się przez chwilę nad wymianą tego wszystkiego na jakieś kubełki, szczególnie, że oba fotele są elektryczne, więc dodatkowo byśmy odelżyli samochód, pewnie o kilkanaście kilogramów, jak nie więcej. Natomiast stwierdziłem, że to będzie w trasie niewygodne, a ja ten samochód lubię przede wszystkim w trasach, więc zostały seryjne fotele, natomiast tak jak mówię, mam sporo tutaj zastrzeżeń. Plastik to jest po pierwsze, po drugie widać ślady z użycia, i po trzecie, mógłby, jeżeli o mnie chodzi, to trochę niżej się opuszczać, bo jak ja sobie wsiądę tutaj za kółko, to na przykład jeżdżę po torze i nie ma mowy, żebym założył kask do tego samochodu. Jak jadę tak normalnie, to znalazłem swoją pozycję, taką wygodną za kierownicą i nie męczę się, jak jadę nawet w dłuższą trasę, bo mam tu miejsce nad głową, ale jak popatrzę w bok, to wyglądam tak. Natomiast plus też taki, tego, że tutaj mamy niską tą budę, że to wszystko takie zabudowane, jest bardzo słoneczny dzień i możesz jechać bez okularów, ponieważ to wszystko tutaj chroni Cię przed słońcem. Tam z tyłu nie wpada, przez boczne szyby nie wpada, bo one są jak w czołgu, stosunkowo małe, niewielkie, niskie. Z przodu zobacz, jak to jest wysoko poprowadzone, ta szyba też nie jest duża, przednia, w związku z czym nie masz tutaj, w ogóle nie operuje słońce podczas dnia. Kierownica taka, wiesz, no... byle jaka, tak bym powiedział, mogłaby być taka bardziej sportowa, mogłaby być troszkę, nie wiem, z alcantary, jakoś ubarwiona, ale przynajmniej dobrze leży w dłoniach. Wiesz, no to ja Ci powiem, że tutaj widać wykończenie też BM-ki. No mi się te materiały w BMW nie podobają. Widzę, że tutaj BM-ka też chyba musiała się przyłożyć. Tak jak do tej skóry, do tej kierownicy. Tak. No zobacz. O. Tak. No proszę Cię. No i to rozbieraliśmy akurat, żeby tam czujnik temperatury spalin zamontować. O, proszę bardzo, tu masz czujnik temperatury spalin, to się przydaje na torze, daje znać, kiedy jest za No gorąco. dobra, ale cały tutaj dechy nie ściągałeś, tak? No zobacz, Ściągałem a tą dechę tutaj, Tu, góry dół. nie ściągałem i rzeczywiście zobacz tutaj na przykład, o tam może kamera ładnie to pokaże, tam odszedł materiał spod ramki head-upa, a tutaj od Odstaje. tej strony ta ramka odstaje w tym miejscu. No, No, więc tak. I to widzisz, i to jest to, co w BM-ki mi się nie podoba. Że to... I co więcej, jak będziemy jechali po nierównych drogach, to też to usłyszysz. No i dramatem od samego początku było audio w tym samochodzie. To jest koszmar, jak ono gra. Tam z tyłu ma jakieś subwoofery, ma jakieś głośniczki, ale powiem Ci, że to nie gra, tylko to pierdzi. Jak tylko masz więcej basu, to... Mimo, że jest... Jibl. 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 To, co akurat lubię tutaj, bo to są te stare multimedia, chyba sprzed 2 albo sprzed 3 generacji BMW. Już wtedy to była pierwsza Toyota, która miała Apple CarPlay bezprzewodowy, wyobrażasz sobie? O. I akurat on działa nieźle, fatalnie za to działa ładowarka indukcyjna, która jest tutaj, gniazdo USB jest tylko jedno takie standardowe. Ta ładowarka ładuje telefon, ale przez 5 minut, a potem już w Jedna ogóle nie rzecz mi się ładuje. tutaj nie podoba, że ten ekran jest za bardzo pochylony, wiesz? I nie mógłby być trochę bardziej pionowo, byłby bardziej chyba widoczny. Czy ja Wiesz co, mam, czy ja to mam takie mnie- wrażenie? To mnie nie przeszkadza. Ciekawostkę Ci teraz powiem, taką, że można teraz Apple CarPlaya mieć na całym ekranie. W mojej wersji jest to niemożliwe, ale jest aktualizacja, która robi go na całym tym 9-calowym ekranie. Tylko nie mogę jej zrobić. Wiesz dlaczego? Bo żeby ją przeprowadzić, to jednocześnie trzeba zaktualizować sterownik silnika i całego samochodu. A jak zaktualizuję sobie i to, i sterownik silnika, to będę miał znowu 340 koni i uwaga, z powrotem programu, tego, który mam, już nie wgram. A nie wgram go dlatego, że BMW wprowadziło teraz takie zabezpieczenia, że Ekutek, a jego program tutaj mam, jeszcze tych zabezpieczeń nie złamał. No, a program Ekuteka jest zajebisty, bo Maciek, który mi to stroił ze strojenia.pl, zrobił mi, tak jak Ci pokazywałem, kilka programów. Żeby zmieniać te programy, to wystarczy, że to sobie przytrzymuję. O, i widzisz, i teraz mogę sobie w tym zmieniać. Tak, i tu mam 4 programy. Pierwszy program to jest taki łagodny do jazdy na co dzień. Drugi to jest z tymi takimi pop-upami, które brzmią jak ostrzał z karabinu. Trzeci to jest do robienia 100-200 pomiarów i na nim jest 570 koni. Czwarty torowy, gdzie mam delikatnie ograniczony moment obrotowy po to, żeby auto się tak bardzo nie ślizgało, żeby było bardziej przewidywalne. Na co dzień w normalnych warunkach jeżdżę sobie na programie pierwszym i to, ile ona ma mocy, ile momentu obrotowego, jak brzmi, wszystko zależy też od tego, czy mam włączony sport, czy mam wyłączony sport. Bo teraz jak jestem w komforcie, to wyobraź sobie, że ona ma standardowe 300, powiedzmy 50-60 koni. Dopiero jak wciskam sport, to program zmienia się tak, że mam około 500 koni. Możesz pan jechać.
No, nie szarp. Gentle, proszę. Dzisiaj możesz jeździć poniżej ograniczeń prędkości. Boisz się trochę? Nie, coś tam. Nie, ja będę jechał grzecznie, bo nie. znam możliwości takiego wozu, także... Wiesz co, to co w nim lubię, to on naprawdę fajnie nadaje się na długie trasy. W sensie staraliśmy się zrobić z Marcinem Dziełakiem z Toyoty ten samochód tak, żeby ten zawias był taki neutralny, nie za twardy. Żeby te hamulce nie były zbyt brutalne, a przede wszystkim, żeby ten wydech nie był męczący. Żeby tym samochodem po prostu normalnie dało się jeździć tak jak seryjną Suprą po publicznych drogach i moim zdaniem ten efekt został osiągnięty, a jednocześnie jak zabierasz ją na tor, no to daje Ci w cholerę frajdy z jazdy. Po prostu, nie? Tym jaka jest, jak jest nadpobudliwa, jak powyłączasz tu wszystkie systemy, ten napęd na tylną oś, jak on cały czas lubi ten uślizg, nie iść po prostu w inną stronę niż Ty chcesz. Z tym samochodem naprawdę trzeba się nawalczyć w momencie, kiedy masz wypięte wszystkie systemy, włączony tryb sportowy, to nie jest to takie auto posłuszne jak wiele Porsche dzisiaj, nie? Że po prostu... Chce Cię zabić. Trochę tak, dlatego nie każdemu powierzyłbym jego kierownicę, nie? W łapy. No to trzeba uważać na takie samochody, bo już nie produkują samochodów, które chcą Cię zabić. Tak, kierowca, natomiast z drugiej strony, jak jedziesz w trybie komfortowym, a nie sportowym i jedziesz, nawet leje deszcz, nawet pada śnieg i masz zimówkę, to jedziesz bardzo bezpiecznie, spokojnie, przewidywalnie, pewnie, nie próbuje Cię zabić. No czuć tutaj zawieszenie, że ono jest takie... Lekko taki, sztywniejsze, tak, nie? podskakujemy trochę w nim Tak. jak piłeczki, ale czuć, że jest taki, kurczę, zwarty taki, wiesz, nie? Jest i to KW V3 to jest też takie zawieszenie, które jest na drogi sugerowane, ma homologację normalnie drogową. No ale jak widzisz też dramatu takiego nie ma. Bywają samochody, byś tu GT3 RS-em wjechał na przykład, Porsche, no to by już próbował Ci złamać kręgosłup. No i No tutaj nie, no mówię o tragedii tych... nie ma, jest taki, powiem No. Ci... I teraz słyszysz te dźwięki tam z bagażnika? No jest. Tutaj gdzieś coś podskrzypnie. Tu na szczęście w tej desce i tu w konsoli centralnej nie, ale tam z tyłu słychać, że się już tłucze trochę. I to dwie rzeczy, czyli montaż to jest raz, dwa, brak tej stałej grodzi pomiędzy kabiną pasażerską a przestrzenią bagażową. No mogłoby tam coś być, wiesz, bo tak No, przypuszczam, mogłoby, że przy jakimś mogło. takim dobrym hamowaniu, jakbyś coś tam luźnego miał, to może tutaj No na nam szczęście wpaść, jest ta nie? burta taka podniesiona trochę, więc tak coś tam leży na podłodze, to Ci nie poleci, ale jak na przykład masz ułożone walizki i na walizce jeszcze plecak, no to jest duża szansa, że ten plecak gdzieś tutaj Ci się prześliźnie, nie mówiąc o drobniejszych przedmiotach. Powiedziałeś, Tu w że prawo. to jest zupełnie inny samochód, w sensie zawieszeniowo niż BMW i tutaj jakby wszystkim musimy to powiedzieć, że to jest niby Z4, ale to nie jest Z4, tak? Bo to jest samochód, który bazuje na BMW Z4, natomiast Japończycy sobie tutaj dużo rzeczy pozmieniali, tak jak sam powiedziałeś, zawieszeniowo. Tak. Silnik też troszeczkę inaczej jest umieszczony. On jest cofnięty bardzo. Znaczy cofnięty bardziej za tą przednią oś pojazdu. Także dobrze o tym wspomniałeś, bo tak jakby wszyscy myśleli, że to jest zwykła Z4 po prostu w opakowaniu Toyoty. A to nie jest tak do końca. Nie jest tak do końca i kiedyś ja zapytałem kiedyś jakiegoś inżyniera japońskiego, bo miałem taką okazję, skąd pomysł, żeby wziąć te części od BMW, a on powiedział wprost, gdybyśmy mieli zrobić taki silnik od nowa, o trwałości 2JZ i tak podatny na tuning, musielibyśmy wydać miliardy dolarów, euro i nigdy by nam się to nie zwróciło. Dogadali się z BMW, ale zanim się dogadali z BMW, to bardzo dokładnie kilka albo kilkanaście takich silników rozkręcili na najdrobniejsze elementy, posprawdzali je na torach, poupalali, poddali je radykalnym testom i dopiero wtedy podjęli decyzję. Nie ma co się bawić w wydawanie miliardów. Chciałem powiedzieć na temat tej skrzyni manualnej, bo to była konstrukcja typowo japońska. Tak, i świetna. Bo BMK nie posiada skrzyni manualnej do tego silnika. Także Japończycy wprowadzając tą skrzynię, no musieli sobie wymyślić coś. Tak. I wymyślili skrzynię na coś nowo, swojego, bardzo fajną i mało tego, wprowadzając to na koniec produkcji, jeszcze z poprawionym tym układem kierowniczym, naprawdę zrobili fajny ruch, bo moim zdaniem ten samochód kiedyś może być fajnym klasykiem. Taka Supra MK5 z B58 z manualem, której nie powstało zbyt wiele, to będzie naprawdę cymesik. A jeszcze dostała taki biały, perłowy lakier z beżowym wnętrzem w zestawie. Duocolor taki, nie? Pięknie to wygląda. Naprawdę i moim zdaniem jak ktoś sobie strzelił taką na koniec produkcji, to zrobił
To do garażu i pod Pierzynę. Dobry zrobił deal, Tak. naprawdę dobry, bo te auta trzymają cenę. Może nie kosztują tyle co nowe, ale 2019 rocznik, jeżeli chcesz kupić taką niedłubaną, ale salonową, około 40-50 tysięcy przebiegu, no to 250-260 tysięcy musisz wyłożyć na stół. Jak chcesz już tą po lifcie, mówię o lifcie, czyli nie zmianach jakichś kosmetycznych, zewnętrznych, tylko właśnie o tym nowym układzie kierowniczym, no to już powyżej 300, nie? Z przebiegiem tam 15-20 tysięcy. Więc jest to mniej niż kosztowała jako nowa, natomiast moim zdaniem przez to, że zakończono jej sprzedaż w Europie, to ten samochód już będzie trzymał cenę. Te ceny już nie pójdą w dół, bo tych samochodów sprzedano stosunkowo niewiele, a dopiero teraz zaczynają ludzie je przerabiać i dopiero teraz, w momencie, kiedy te przeróbki się pojawiają, to właściciele dostrzegają ich potencjał. Ładnie się zbiera. Mimo, że ja tak delikatnie muskam pedał gazu, to naprawdę fajnie się na samochód zbiera. Pytanie, jak to na trasie się będzie ten wydech zachował. Jestem tego ciekawy, bo czy nie będzie męczył, nie będzie głowa bolała, bo ja w swojej S3 kiedyś wymieniłem na taki, wiesz, wydech tuningowy. No i w trasie, jak jechałem nad morze, no to kurde, słuchaj, no 120, więc szybciej się nie dało jechać, bo po prostu łupcie tak napierdzielał od tego wydechu, że pierwsze co zrobiłem po powrocie, to wywaliłem wydech i założyłem serię. A wiesz, że tutaj był 2 razy wymieniany wydech? Bo właśnie drugi, który zrobiłem najpierw, to było tak, że tylko w miejsce GPF-a wsadziliśmy chyba z Milteka taką przelotkę i zrobiliśmy downpipe'a. I samo to dało 460-470 koni. Został nawet tylny tłumik oryginalny. Potem ten tylny zrobiłem tutaj gdzieś w okolicach Grodziska i był strasznie głośny, ale to tak okrutnie głośny, jeszcze rezonował w takim użytecznym zakresie obrotów. Jak jechałem 140 i miałem 2500 obrotów, to nie szło wytrzymać. A po trzecie, szybciej się jakoś grzał samochód, więc on nie miał dobrej wydajności, nie? No więc jeszcze raz zmieniałem już na ten, który teraz w tym momencie mamy, no i to już zdaje egzamin. Ma taką tendencję trochę taką. Do zawinięcia dupką. No No. tak, ja to uwielbiam. Ja dlatego zakochałem się w tym aucie. Fajne. Że ono jest nieprzewidywalne. Dzisiaj wiesz, jakie auta się produkuje. Że nawet jak powyłączasz wszystkie systemy im, to one są łatwe w prowadzeniu. Dzieciak by posiedział, dzieciak by je poprowadził. A tutaj w tym aucie musisz trochę powalczyć. Musisz się wykazać umiejętnościami. Teraz zresetuj sobie komputer pokładowy. Mamy na razie tutaj takiej luźnej 9.4 nam pokazało. Także... Nie no, samochód, wiesz, który daje trochę Ci emocji. To jest samochód, w którym masz uśmiech na twarzy, no nie oszukujmy się, tak? I czy to byłaby seria... Masz uśmiech na twarzy albo mokro w gaciach, jak Albo pojedziesz na to. To tak. jedno albo drugie. No nie ma tego wydechu jakiegoś takiego mocno męczącego. Mamy 125, 7, no to nie ma tragedii. Myślałem, że bardziej będzie rezonował i będzie taki bardziej, wiesz, męczący, wiesz, taki dudniący, nie? Nie jest naprawdę w codziennej takiej normalnej jeździe. Przejeżdżam tym autem często 400-500 km na raz i wysiadam, no nie powiem, no nie jestem wypoczęty jak po podróży Mercedesem GLS czy S-klasą. Nie, no na pewno, bo wiesz, czuć to nawet na kierownicy, że ona jest taka... Jest tak właśnie, że wysiadam z niego jak z jakiegoś GT3 RS-a, że jestem cały mokry, połamany i mam stopery w uszach. I teraz zobacz zużycie paliwa. Auta, które ma prawie 7,8. 600 koni. 7,8, przy czym jedziemy pod wiatr, bo jest dzisiaj mocno dmucha. Spokojnie jak jadę w takich warunkach 120 na godzinę, to zamykam się, o masz 7,6. W sportowym aucie, które ma prawie 500 koni. ponad 500 koni. Dokładnie. No wiesz, to myślę, że to jest zasługa też tego silnika, że on wcale nie jest taki, wiesz... No i budy, niskie auto, niewielkie opory powietrza. Nie pamiętam, robiliśmy przecież test BMW 540i. Pamiętasz, ile ona miała wtedy spalania tutaj? Też koło 8 z kawałkiem, jakoś tak. No tylko wiesz, Buda, ciężki samochód, duża limuzyna, tak? Jak jadę normalnie 120-140, to zamykam się w 8 litrach. Na takiej trasie na przykład Grodzisk-Warszawa albo jak z Grodziska jadę gdzieś dalej. Jak te prędkości już są wyższe, oczywiście na niemieckiej autostradzie, jak jadę nią, taka optymalna prędkość to jest 160-170, wtedy pali 9. To przejeżdżam... Co? To przejeżdżam na jednym zbiorniku paliwa bez problemu robię 600-700 km, nie?
bez problemu. Jak naprawdę jest gnieciona, jak tam pojechałem ją do Niemiec i leciałem cały czas 200, 220, to spaliła średnio 12,5 litra. Jak na takie prędkości to też uważam, że całkiem niezły wynik, nie? No to nie jest źle. No. Ja przypuszczam, że ona będzie więcej palić. Wiesz, że te modyfikacje jednak, wiesz... No tylko jak jadę w trasie, to nie jadę w trybie sportowym, No tak, tylko no jedziesz- wykorzystuję tryb komfortowy, więc tak naprawdę podstawowy program. Czyli te podstawowe 340 parę koni, tak? To teraz masz, kolego, sprawdzian, jak Ci się uda na tych zimówkach tutaj generalnie tym samochodem zrobić 0-100. Bo powiem Ci tak, to nie jest łatwa sztuka, ponieważ kontrola trakcji ma tu co robić, a jak ją wyłączysz, to nie ma tutaj czegoś takiego jak procedura startu. Nie ma launch controla, więc wszystko zależy tutaj od kierowcy. Tutaj nic Ci nie pomaga, tutaj trzeba odpowiednie obroty utrzymać, wyczuć ten gaz i nie jest to łatwa sztuka. Rekord, jaki mnie się udało zrobić 0-100, to 3,9, ale na oponie letniej, to przyznaję. Seria robi w 4,4, 4,3 sekundy, jakoś tak, więc poprawa nie jest zbyt dobra, ale też tylno-napędowe samochody, wiesz sam dobrze, że mierzy się im głównie 100-200. Tak, bo ciężko nim ruszyć, bo... 100-200 tutaj nie sprawdzimy, natomiast mogę Ci powiedzieć, że to 7,5 sekundy. Ready, proszę Pana. No dobra, to ja go spróbuję tak sobie najpierw, wiesz, delikatnie. Za szybko odpuściłem. Na razie 4,57. Jak na pierwszy raz całkiem nieźle. Drugie podejście. Gotowy? Tak jest. Co Ty robisz jej? 4,95, no oszalałeś. Mam Ci pokazać, jak to się robi? Co należy zrobić w samochodzie sportowym, jak chcesz wjechać na tor albo dobrze wystartować? Rozgrzać opony. Tylko mamy zimowe. A właściwie mieliśmy już. Nie szkodzi. No 5,02, ale to dlatego... 5,02? Tak, ale to dlatego, że... Może za bardzo je rozgrzałem. Tak. Dobra, 4,44. Tak? Więcej na zimówce nie będziemy w stanie wycisnąć, obawiam się. Jeszcze raz spróbujemy. No i to tak 4,5 tak będzie niestety, nie? 4,44 najlepszy czas. No jak, powiedz mi tak z Twojego punktu widzenia... Powiem Ci tak, bardzo mi się to podoba. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, mamy samochód, który sprawia Ci dużo frajdy z jazdy. Jakby nie jest drogi w eksploatacji, bo tak jakby do silnika, no to nie są jakieś duże pieniądze przy eksploatacji tego motoru. Filtr oleju, nie wiem, w zamienniku około 100, filtr powietrza z 200, powiedzmy tam 150, 200. 6 litrów jakoś wchodzi 6 litrów do oleju wchodzi, oleju. więc powiedzmy tam, nie wiem, około 400 zł tego oleju. No co, hamulce, powiedzmy, że mamy standardowe hamulce, tak? No to Tak. przy 60 tysiącach zrobisz klocki z tarczami, no to tam po 1200-1300 tarcza, hamulce, powiedzmy, No, ze, powiedzmy 4. ze 4,5 z robotą Koła. niech Ci wyjdzie. No oleje, filtry w skrzyni biegów, no to też, a no to po 60 tysiącach. Nie jest drogi. I teraz daje Ci dużo frajdy, dużo zabawy, za generalnie dużo mniejsze pieniądze niż miałbyś teraz brać BM-kę czy Porsche, tak? I o to właśnie chodzi, że naprawdę Toyota skonstruowała samochód, po pierwsze, idiotoodporny, jeżeli chodzi o silnik i skrzynię biegów, bo to są pancerne rzeczy. Naprawdę, jeżeli po 60 tysiącach nic się tu nie wydarzyło i działa to dalej tak jak w nowym aucie, to już o czymś świadczy. Po drugie, silnik stosunkowo ekonomiczny. Po trzecie, da się nim jeździć komfortowo i normalnie, nawet w przeróbkach, czego jesteś świadkiem. A po czwarte, możesz tutaj sobie dowalić tej mocy naprawdę niewieloma przeróbkami. Sterownik, wydech, powiększone koło kompresji i wydechowe turbosprężarki. To jest wszystko. No do tego oczywiście hamulce, jak chcesz sobie zrobić. Do tego no koniecznie musisz zrobić te hamulce. Jak dodajesz trzeba to tyle mocy zatrzymać. w tym aucie, to musisz to zatrzymać. Ten zawias? Niekoniecznie. Ja chciałem to zrobić, ale w serii masz przecież ten adaptacyjny, który się utwardza w trybie sportowym, nie? Natomiast ja sugerowałbym też, żeby jak ktoś chce zrobić sobie auto do jazdy również po
torze, to żeby zrobić sobie także to zawieszenie. Ja starałem się w tym aucie osiągnąć kompromis pomiędzy autem, które nadal jest fajnym samochodem drogowym i Cię nie męczy w trasie, i samochodem, które daje Ci frajdę podczas track day na przykład, albo podczas imprez, na których wożę ja kogoś na prawym fotelu, no to wtedy jest wow, że fajnie brzmi i zajebiście jeździ bokami. Nieraz zostawiłem podczas jednej takiej imprezy tylne gumy na asfalcie, komplet. Żeby nie było, to ma ten samochód wady. No, jakość niektórych materiałów pozostawia sporo do życzenia. Mógłby mieć więcej tej przestrzeni tutaj, gdzie słychać już trzaski, tak jak jechaliśmy. Ten układ kierowniczy nie jest tak dobry, jak mógłby być. Dopiero w wersji tej poliftingowej go poprawiono. Więc tych wad tutaj troszkę też jest, nie? I pewnie znalazłoby się więcej. No ta klapa bagażnika, sam bagażnik nie za duży, z otwartą tutaj przestrzenią zamiast grodzi. Więc to nie jest tak, że to jest sportowe auto idealne, bo idealnych aut nie ma nawet sportowych. Niemniej ja bardzo lubię uniwersalność tego samochodu, czyli to, że tak jak powiedziałem, pojadę sobie w drugi koniec Polski szybko, sprawnie, zużywając niewielkie ilości paliwa, a z drugiej strony jak zabiorą mnie na tor, to nie tylko ja mu mogę spuszczać ale przez to, że jest tak nieobliczalne i trzeba z nim powalczyć, to ono spuszcza też niezły mnie, a jak mi spuszcza to mnie uczy. Rozumiesz? Ja się tym samochodem nauczyłem tak naprawdę jeździć. Ty codziennie się uczysz. Ja jestem jak ja się codziennie uczę, codziennie. Ja nie odważam się wystawić temu auto oceny, bo jestem nieobiektywny, jestem z nim emocjonalnie związany po tych 4 latach, powiem szczerze. Osobiście uczestniczyłem we wszystkich tych przeróbkach, bo i sam składałem z Marcinem Dziełakiem zawias w tym samochodzie i wyjmowaliśmy razem turbo i razem robiliśmy chłodzenie i montowaliśmy razem ten pakiet. No wszystko generalnie było Ty tutaj, nie a czy to z Dawidem akurat, Dawid Ty nie oceniasz wozu, bo z sentymentów byś mu dał 12. Tak, żebyś wiedział. Bardzo lubię ten wóz, lubię nim jeździć. To ja Ci powiem moje odczucia, moją opinię, bo mi się bardzo ten samochód podoba. Ja tak jak miałem też dzisiaj pierwszy raz A nie byłeś styczność. przekonany, nie? Nie byłem, wiesz, z racji tego, że ja jeździłem Z-ką, BMW, tak? I jakoś mi ten samochód nie pasuje. To ten samochód naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Jedyna rzecz, która mi się tutaj jakby nie podoba, to te materiały. No śmierdzi mi to cały czas tą BM-ą, że te skóry są plastikowe. No kurde, mogliby to poprawić, ale możesz sobie w własnym zakresie zmienić tapicerkę. Oprzeć można to. Mamy firmy, które się tym zajmują i można. Także biorąc pod uwagę samochód seryjny, daję mu to naprawdę bardzo mocne 9, 9,5. Bo bym tu porobił trochę rzeczy po swojemu, tak jak już nie mówię tu o modyfikacjach, ale na pewno bym zmienił tą skórę na jakiś materiał, albo przynajmniej na skórę prawdziwą obił sobie te fotele. I co? No to akurat, że ten bagażnik jest taki, to mi nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi to też, że jest dwuosobowy samochód, no bo kupujesz samochód z zamysłem, że ma być sportowy dwuosobowy, także jak chcesz kupić sobie auto 4-osobowe, to kupujesz już w innym segmencie. Także myślę, że ode mnie takie bardzo mocne 9,5. Bardzo mi miło. Dziękuję. Nie mogę się doczekać, aż Twoje auto przetestujemy. A moich aut mam dużo, tak jak i Ty. Mam dużo klasyków, ale mam też i prywatne, chociaż moje prywatne już było kiedyś na karoserii. O, jaka szkoda. Tak czy inaczej, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, za pooglądanie sobie Supry po przeróbkach, mam A mnie nadzieję. było bardzo miło, że mi użyczyłeś, chociaż na te kilka kilometrów, usiąść za... Na drogę powrotną postanowiłem, że nie, już ja wsiadam. Domyśliłem się. Natomiast zrobiłeś 0-100 w tym czasie, co ja, i to za pierwszym razem. Gratuluję. Dziękuję bardzo.